أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله، صلواته وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أحبتي الكرام، أحباب المصطفى محمد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ngarombeyao mahala ikao ngamdjihundrao oharumwa ledjio lahe mfumne ya baraka yinu, ike ranyi reze arhami biidhnillahi tabaraka wa taala, nganyi wanono, nganyi harumwa afia. Bila shaka usiku dja leo sihundrana ha usomana na ufundana na hweshelezana, rienshi oharumwa ye Fadhakir. Ye maudhu yatru ya leo, ritsaua rienshi oharumwa ye maudhu ya baraka yinu. Na nde maudhu ikao: لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم. Ne priez pas pour vous-même et ne priez pas pour vos enfants. Mwanadamu yatsiende hata usiu umshindi, omwiso hadjombelea dua mbi, au omwiso haombelea ye mwana dua mbi, au omwiso haombelea shile pashiyo shahahe, eka gari, eka pundra, eka ya farasi, hauyombelea dua mbi. Osilamu ngorifundao, hauka ngapvo nyakati ikao ze mbingu zo uka mafutuha. Halafu sisi mndru nguzo mwana hamwombelea dua mbi rali ndo utitini hasibabu usiu, pvatsina makusudio handza, omwiso ye dua ya mdzadze awe ya mbaba ifaye mwana imwaswili, hwandza djadji la umuke mwana nge wa shonga, nge na shonga, nge wa budja, ha dua zoka ye mongoni ye sibabu ndzima zatsonga e mwana yangamia. Donc, izo zontsi pia Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ngurisomo ili ridjuwe ritahadhari ze nyisiu zahatru sha zikena zi limite. Ka mndru ngeno siu, mndru yombele ndjema awadaze. Hoka wedjwa hombelea dua mbi, owingu uka mafutuhu, yaani undriha ze mbingu zibulwa, yo kedjuredjei dingoni ila dua, hoka huiombo wakati wa saa ijaba, saatun ijaba. Ikao ze saa izo, eka iparihani haheni dua waomba, yo keredjei. Yo keredjei. Yo nde mana ikao ngariharazao, dje namna ikao ngaridjo uredjeya harumwa ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ho uzwaza wahayo kamil, e hambe ndrini hosoni mwe hadisi iyo, alayhi swalatu wassalam. Apvo nge nguri tahadharisho ha udjombeleya ze nafsi mo zahatru. Mndru atsione mashaka na taabu, hata omwiso hadjombeleya dua mbi. Yatsione mashaka na taabu, na usiu yaheziwa hombele mwana mbi. Au shile pasiyo shahahe, ikao wakati mndru djwandza ukabala ngondo msafara, ngena gari djema. Sha hendo andza apatize, yalunde le gari lila, lindjiya problème. Baada apvo adjundro usiu yalo nuwo, holiho kadjaka ulinda, alindo hangamiya. Ehe, eka hangamiya dawe nilo. Ye dua idja makbul, usiku hundri ho pasha le gari lila, lurotso, lisi ntsini mwa pare, mwa kubur, ntsini mwapvo. Hundri ha dawe nilo, yapvo kudjangamiya. Radja wandjo esheleya, mna hadisi wa djoha, nido ishiya djoha. Wo mndru yakautsesa, sha ze hadisi zahe zona faida. Haparo latsa mna ngamiya, mna himaru, mpunda. Hefunga mbapvi hanu. Hendo andza yetsahe katsuiona. Ngutsopvira yendja sho, shambani hula katsuiona, handja kurani hula katsuiona, nguzingilio mirani. Sha nu ngwatsi ngo mwishaini pvanu yahenda ngutsoamba, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Kamdjona mna ngamiya tso karidja mwona. "Alhamdulillah, kamdjona mna ngamiya karidja mwona." Hauzisiwa, bodjo. Ngawe na windji wo himida Mnyezi Mungu, na apvo hulatsa, sha randzo ridjuwe fasiri, utsi ngo himida Mnyezi Mungu daima. Hamba nganihimidiyo Mnyezi Mungu, apvo natsuka tsipashiye mna mpundra, apvo yaka utawa tsitawa daminiyo. Apvo nganihimidiyo Mungu, apvo ye mpundra yatawa wayo sha nitsahao, sha natsundi hapvo dju nipashiya. Naam. أحبتي الكرام، قال صلى الله عليه وسلم، Mtrume ngwambo, "لا تدعوا على أنفسكم." Namtsidombe laze nafsi mo zahanyu dua mbi. احذروا, namtahadhari. Namfanye hata mrenge hadhar yo umbeleya ze nafsi mo zahanyu dua mbi. خذوا حذركم. Namrenge ze hadhari zahanyu. Wo Mtrume nde yambo, "ولا تدعوا على أولادكم." Mtsende hata mshindiha mwombele wana hanyu dua mbi, inu dua mbi nde vumbulwao. Naam. Tsende hata amda hangamiya, mwana wina shonga na budja, ehe, baada yapvo. Eka le budja, ne shonga, baada wazombeleya wo usiku ula ikao mongoni mwa ze dua, ikao zo djuka makbuli, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yazamba uka zo kaziredjeyi dingoni, إما عاجلا أو آجلا, karibu au hule, nde dua yahe yaza mndru. Umongoni mwa ze dua. Na sisi sifanya bêtise. Ngamwishiyao, mongoni mwa ze dua ikao zo udjibulwa, nde dua yahe yaza mndru yo mbeleya mwana. Apvo yo hadhar. Ne dua ya mndru yafunga tumu. Ne dua ya mndru yadhulumiwa. Mtrume hamba ndri, Mnyezi Mungu harumwa hadithi al-Qudusi, hamba, "وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بحين." Mnyezi Mungu hakaulapva ne ze ezi za daraja ya juu yahahe, ukaya ngudjo nusure mtwana wahahe, be shwatsi djindini. Mndru nakena yakini, ekaya mndru hahimi ya urenge haki yahaho, reka sheo, reka mali, reka shamba, reka ardhwi, leo maudu ndo shao ngapvo siku Mnyezi Mungu yadjo hunusuru. Kanda hunu duniani, eka maudu siku ya kiyama, sha ngodjo nikiwa. Basi mongoni mwa ze dua izo, zo kaziredjei dingoni. Yo nde maana Mtrume ngurambio ukana, لا تدعوا على أنفسكم. Na mtsidodjo mbeleya mbi ze nafsi zahanu. ولا تدعوا على أولادكم. Na mtsidombele wana hanyu dua mbi. ولا تدعوا على خدمكم. Mtsidombeleya wala warumishi wahanyu dua mbi. Wala wandru wamfanyilao no ze hazi. ولا تدعوا على أموالكم. Mtsidombeleya ze mali zahanyu dua mbi. Apvo nde le gari, nde ze mbuzi, nde ze mbe, nde ziwandza, utsenda toho mbela dua mbi. Ba she nyama shuvuru shirubuwa, eka usho mbela dua mbi shende shiremwa ni gari, au shende shiha hindru shifu, au shihuwa. Za habari ni, ولا توافقوا من الله تعالى ساعة نيل فيها عطاء. Ili ndri itsidjo wafiko ha Mnyezi Mngu, saa ilo ijaba, ilo maftuhu, o wingu wabuha, idjo djibulwa ye dua ila ika ajali yahaho. Wo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde hamba. Ehe, يسأل فيها عطاء, itsike itsidjo parihana na saa ikao elera ila Mnyezi Mngu abuwa ze mbingu, eyaomba yakubali ye dua yaho ile ikubaliwa, ike ajali yahaho, ike ajali yahe mwana, ike ajali yahe le gari, ike ajali yahe zile umilikiyo. Uka ngapvo wakati ze dua zo uka makbul. Wo Mtrume nde yahamba. فيستجيب لكم. Pvehe Mngu hadjo djibu. Mndru na hadhar. Wananyasi wa Moroni, wanduzatru, eke mwana rende nayi, na hosi wata. Sha ye tso mwombelea baraka. Hapvaso ishano, hahosi umdzadze mbaba. Mda utsopasha siku na paswa shasa, mda ukana baraka, mda ulepo muraho. Yaani, Mnyezi Mngu lotsi paswa shasa. Yaani, sha ye mwombelea dua ndjema. Sha tsi nda ila ikao, waradjina wamba mda hutsopaswa shasa, bimaana, haniya yo kafa. Ehe. Etsikeri kange na mo hapaswa zindji. No hakana mo, kotso hulwa. Mda hangamia, mda urora, mda ufambuwa, zidwa ikao, Allahu aalam, kudja paro zishiya no wadjeni Warabu no, kudja paro weshiya. Kinyume mrombele mwana dua ndjema. Sisi kamnu ngeno siu, heni za ajabu hanwani zotso mshinda. Eka zidja ngo zambo, sha eka izo ndrongoo ikao, ngizo hama amini, ngolo amini. Yoka, ngodjira hatsoka ze ndrongoo zo kudja zifanya. Kutsi harumwa izo. Ngaona yakini, uka izo ambao, kazina kahudhuru, hoka hutsudjiha, izo zirwa djina izo. Hoka yo mfano, yokaya ngolo iswamini, au urenge mswafu ngolo amini ka, hwandza ha Mngu ika ze ndrongoo izo tsizifanya, au tsizirende, au tsizamba. Izo zirwa djina. Izo shawira haho. Kangwambo ndrabo, wingu nguo mafutu wakati. Sha inu rilio, inu Mtrume nguhadharisho. Hodjo mbelea dua mbi. Dua mbi. Wone tabu hata wone mashaka wone. Hombeleo wana dua mbi. Hombelea le gari dua mbi. Hombelea zinyama dua mbi. Nde zila umilikiyo. Za habari, Mtrume ngwambo, ili itsidjohenda iwafikiwa na lera ikao ze mbingu zibuha ngizo wazi. Ye dua idjo pviro heya. Oka ze mbingu izo zobaziwa, izo zihana magardie, malaika, zihana miwango, zo mfukare. Basi ngapvo wakati, ikao ye lera iyo ye idjuo Jalla Jalalu wayeshe, ye hambiya wala magardie, ukana mbuwe miwango yaheze mbingu zahangu, ba ngamwandzo nirenge ze dua zaho warumwa hangu, yedjo wahapveha, yo nde mana uka mndru karantsi uomba dua, hoka الدعاء مخ العبادة. Dua, wo ndo wengwe wahe she ibada. Mnyezi Mungu hamba, إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. O wandru washa mpaka waono uka wadjitosho kwatsutsaha Mnyezi Mungu, wamhutadjiye, ha umwabudiya mongoni mwa izo dua haabudiya Mungu. Basi ngandjo watra mroni daima. Ngodjo kahutadja ndo kakutsuhutadja Mnyezi Mungu. Basi, yo nde mana he hadisi. Sha she rumbi sha Mungu shindji, tsena, Jalla Jalalu. Harumwa surati Yunus, verset 11. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala ngurambiyo, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو يعجل الله للناس شر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Mnyezi Mungu ngwambo harumwa surati Yunus, ولو يعجل الله للناس, eka Mnyezi Mungu hendo handza yafanye upesi hosoni mwa wanadamu, harumwa izo watamaniyo waomba hosoni mwa Mnyezi Mungu. Nde zembi wadjombeleya. Nde zembi wombeleye mwana. Nde zembi wombeleya le djumba lahaho, Mungu yadjodjo litramro. Nde zembi wombeleya le gari lahaho. Nde zembi wombeleya. Eka Mungu hendo handza afanye upesi yadjibu, na zila uziombo ha usiu. Basi Mungu ngwambo, eka Mungu hendo handza afanye upesi yadjibu zila waomba zembi. Basi Mnyezi Mungu ngwambo ndi, hama nde namna ikao ye udjibu ze ndjema, لقضي إليهم أجلهم, ye duniya idjo kikaza kifu. Kapvadjadjo ka shiumbe harumwa shipvandre sha ntsi, sha na mwishe she rumbi sha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ne rumbi. Mtrume haronesa uka mndru yatsidodjombeleya dua mbi. Naam. Yatsombele mwana dua mbi. Yatsombele le gari, be shwa ngaono siu. Oka ngapvo wakati ze mbingu zo buha, nganredjeyi, ye lera ila, iundre ka ila lera, iwafikiyo, harumwa saatil ijaba, saatul ijaba, ye dua ikubaliwa. Ehe, mwana harende hamuna muyi, shishonga, we tsi hindru, mda hufambuwa, mwana ola arengwa apveho El Maarouf au mustashfa heni lapitali yapvewa, ya, ngutswenda mbuwa tala we duniani. No, tsi nde namna iyo. Basi sha, she rumbi sha Mungu shindji, hunu ngurambiyo harumwa surati Yunus, ولو يعجل الله, eka Mungu hendo handza yafanye pupa, للناس, hosoni mwa wanadamu, شر استعجالهم بالخير, harumwa ila mbwirimbwiri yaho wanadamu kawohombeleya Mnyezi Mungu eza kheri. Halafu leo mathalan, wamwombeleya shari. Hama nde namna ko yadjibu eza kheri, hendo handza adjibu harumwa eza shari ikao wanadamu wodjo djombeleya wakati. Mndru akaono si uhombelaye mwana, hombelaye ya eshefu wa mdji, hombeleya isho, le gari bali haropa shi lipatsa, hombeleya she nyama bashi harahwenda, hombeleya izo, eka Mungu hendo handza adjibu, basi Mnyezi Mungu ngwambo, لقضي, ze ndrongoo zidjo hisa, yaani, ye duniya idjo kekundra. Sha she rumbi sha Mnyezi Mungu sho shindji. Hoka Mungu ngudjuo ukaya ulo siu. Sha e wakati idjo ndri hau wingu buha, nguwa mafutuhu ze ndrongoo zikubaliwa. Mungu ngudjuo ukaya ulo siu wahaho. Sha eka ndo handza zifanya mada pvwa rifanyilwe za kheri kari mwombo, bo Mungu nidjele nazuru Alkaaba, Mungu hadjibu. Bo Mnyezi Mungu nidjele hazi, hadjibu. Bo Mnyezi Mungu nidjele kadha, hadjibu. Eka ndo handza hadjibu zembi wakati udawe mwana. Wakati udjideyawo, wakati udeyawo le, tsimwambiyani. Zudjukiri. Eka ndo handza hadjibu zila. Wallahi, tsiparesha mndru mzeye, mndru mbaba. Yakahombele mwana he dua mbi. Basi ngamwishiya, wo siu, ingo abo pvale mbaba ola kopvendza. Basi amwambiye ndri ukendi, mdahuroshe nyandzo shishioni. Ayo dua ndayi. Yaani, pvala ngwambo ho siu, yatemwa nole itiso, na usiu mwindji, Ba ngono kezo tsi ndrongo mkini hauka iroho shishoni. Tsi mkini handa. Ko Mnyezi Mngu kana atsudjuzifanya. Eka hondo ziona, yirosha, ye roho hunu bo mbaba, haremwa nu wade, ange rosha wo hunu, hudjoka. Si wa Komori, si karina limiti. We mana wana Warabu. Ha, wendza baraka, na ze ntsi zirwa djina, wabashiya, zila dua ndjema, wombele wao tsena, no wawazaya, hukana mba mongoni mwa ze dua ikao, zoka ziredjei dingoni, rizamba pvanu. Bahi mongoni mwa izo, nde dua yahe owaza mndru. Nde dua ya mndru yafunga tumu. Nde dua ya mndru yadhulumiwa. Ngapvo yasa yedjo kazwa yapvo, nde dua ya mfaume mwadilifu. She wo ngenda. Oka mfaume yafanya uadilifu, weye yeomba yetso djibulwa. Mfaume mwadilifu. Reka malik, reka raisi. Sha mwadilifu, ngarishiyao ndro. Apvo ngena tsoka harumwa ze ndraru. Apvo nge hunu Mnyezi Mngu ngwambo, ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم. Eka Mngu endo andza afanye mbwiri yadjibu, hama nde namna yadjibu eze ndjema, yadjibu ze mbi mwaomba, kamdjadjokana dunia. Wana wadjohisa pia. Heni wadjokana isho shidjo hupva, au wangamie daweni isho. Ehe. أحبتي الكرام، watukufu. ولو يعجل الله للناس إجابة دعائهم. Ke mndru ngwendo andza afanye mbwiri, yadjibu ze dua za shari, كاستعجاله لهم في الخير. Dje namna iko yedjufanya mbwiri harumwa ze kheri yadjibu, ye madjawabu yahatru, لهلكوا. Kapvadjadjoka dunia, ridjwangamia. Apvo nge warentsi, wandru ikao, warajina الذين لا يخافون عقابنا, watsureleya inkabu, yani nde makafiri wao, ndo mwiso nahe aya. Naam. ولا يوقنون بالبعث والنشور, watsu amini ka ngwadjo bainthilwa wahifa, wondjiliwa بين يدي الله. في تمردهم, harumwa ho mshampaka wahao, na istikbara وعتوهم. Apvo ngena mwarentsi. إذن، بعض الناس, baadhwi ya wanadamu, كلما غضبوا, eka waheya usiu, أن يقوموا بالدعاء, usiu ula, wotsondja wandise omba dua. Na apvo ze dua, iyo dua ya mndru ulo no usiu, yotsoka dua mbi aswili. Mndru kashindi omba ndjema, apvo ngarikandza riombe ndini. Apvo ndasi sontsi, apvo ngaridjudji undro ka ngasi pvo hari yapvo, rami, ranyi. Hele dala wendri. Wanadamu, ikao, eka wahanyisiu, basi, wotsopulia dua mbi. Ilahe mwana, lahe mdrumme, au nde mdrumshe, au mdru hazi, au nde le gari, au nda zila milikiyo, yetso andise omba dua mbi. Naam, izo nyi ziwona. Izo nyi ziwona. Wotso andise omba dua mbi, على أنفسهم. أو على أولادهم, au wana, wombele wana dua mbi. أو على خدمهم, au wala ndro hazi. Izo eni mndru natsodjikomeya. Est-ce que ze ndrongo izo hanizo? Kadja hanizo. Eka tsina mndru ulo nizo. Idjo kena ukiri, si wa Komori. Ka ze nyisiu zo djurishinda. Ehe, ele dala undali. أو على أموالهم, au ze mali zahao. فكان التوجيه النبوي الكريم, Mtrume haka uripvosiza, ili yerinike le dalao. Enda li, بالنهي عن ذلك, nguriharazo, rifanye hadhar. حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم, djemna rambo ka Mtrume عليه أفضل الصلاة والسلام, ngwambo لأمته, ngwambio umma wahahe, لا تدعوا على أنفسكم. Na mtsidodjo mbeleya ze nafsi mo zahanyu dua mbi. Na mtsidodjo mbeleya ze nafsi mo zahanyu dua mbi. ولا تدعوا على أولادكم. Wala mtsiombeleo wana hanyu dua mbi. Wa heze maesha hanyu zontsi pia. Wandru hazi, le gari, tsimwambiani uka le gari, lodjoka ulombela dua mbi lika ajali yahaho. Ye mbe bo mlimadji, wedjo yombela dua mbi, ba irubuwa, ndo ahangamia, yende, ipvatsa ifu. Au yangamia dawe niyo, yuhuwa. Hata wakati, wende mwinyiyo, djwamba mdo ufane mwinyiyo. Pvala ngodhumaniyo ndo, nde mbe yazaila, sha hudwaza kapvana mwinyi ndawe. Mdo ufane mwinyiyo, uremwa ni mauti ufe, ye mbe baki na mu. Tsi djau. Mtrume ngu harazu. Alayhi salatu wassalam. إن من يدعو بالسوء على نفسه, ye mwinyi ombela dua, dua mbi harumwa ye nafsi moya yahe, أو ولده, au ye mwana hahe, أو ماله, au ye mali yahahe, أو خدمه, au wandru hazi wahahe, لا حقيقة لا يريد ذلك, pvale mndru ola kadjwandza zila zirendehe nde kweli. Ye kweli, mndru kadjwandza zirendehe. Sha ulosi umwindji. Kapvatsi mndru yadjohandza, ye mwana hahe yapvuriswa, yapvurihe, djawani watsoka pvuriha, yafe ndrobwa, au yamtrende, au le gari langami, au ye mna nyama, nyama yafe, au yeye waye kadjadjo kusuda zile nde kweli. ولا يقصده غالبا, he ghalibu. ولهذا يقول تعالى, yo nde mana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yarambia aya inu rayamba, verset 11, ilo harumwa surat Yunus, ولو يعجل الله للناس شر استعجالهم، أو استعجالهم بخير، استعجالهم بخير, nde namna iyo. استعجالهم بخير لقضي إليهم أجلهم. Basi Mnyezi Mungu eka ndo andza yadjibu, hama nde namna ikao nguridjibuo ye mahutadjo yatru, basi ridjoka rende hozimu hale, ze ndrongoo zidjoka zisa. Naam. أي أنه لا يستجيب لهم, ye hakika Mngu eka tsodjibu. إذا دعوا على أنفسهم, eka wombela ze nafsi moya zahao. أو أموالهم, au ze mali zahao. أو أولادهم, au wana wahao. حال الضجر يعني قلق حزن, eka idja ndrongoo za huzuni hakuu. Kinyume ya zilapvo za amini. Uka amini, ile ukusudia urenge haki itso yahaho. Reka haki ya mali, reka haki ya uadilifu ya mirongozi, reka haki ya mala, ani itsoka yontsi, ikao yotsi yahaho. Au ngwambo ndrabo. Zo udjudhuru. Imma karibu, imma hule. Bal hata zinu zaho wana ramba uka katsudjibu, wakati owingu uka maftuhu, ila dua yaho ikubaliwa, yo nde mana Mtrume yahamba, ili tsorengo kaya, aya inu kweli, idja yonesa she irumbi sha Mungu. Sha pvo ketsoneso ka pvo wakati ketsudjibulwa, sha ikaoneso kaya, ketsudjibulwa hama nde namna yadjibuwe mahutadjo yahatru yarifaiyo. Hoka ka Mngu ndo andza adjibu, hama nde namna yadjibuwe mahutadjo yahatru yarifaiyo, kapvadjo ke dunia, ridjo karendza tu hale. Ridjo karende kiyama. Ehe. Apvo nge, imana yambe namna inu ni, لأنه يعلم منهم عدم القصد إلى إرادته. Oka Mnyezi Mungu djokaya zila, ola yaombeleye mwana, awe mna mbe, awe mtabishao, awe mna mbuzi, awe le gari apvo yandza yapatsize, yalindwa o msafara, lirantsi djema, la haroparia, alindwa hangamia, sha hele uka ulo siu. Sha o wakati edua edjo dja makubuli, ngodjo kahamba. Ehe. إلى إرادة ذلك. فلهذا لا يستجيب لهم. Mungu yeka djibu. والحالة هذه لطفا ورحمة, izo zontsi pia uyirumbi, sha Mnyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ikao she irumbi sha Mungu sho shindji, raha no siu wahahe. Sha wo siu wahe tsena wo mwindji wo wetiso. ولو استجاب لهم كل ما دعوه به. Eka Mnyezi Mngu ndo andza adjibu heni ramuomba zembi, ذلك, izo harumwa zembi, لأهلك, wandru wadjo ka wangamiya. لأهلكهم. وفوق ذلك يتكرم الله عليهم, zontsi piya Mnyezi Mngu yekirimu ye mtrwana wahahe. بالاستجابة, yedjo hamkirimu, hamdjibu. Hawadjibu wo watrwana wahahe, لهم إذا دعوا, eka wombelea ze nafsi zao, أو أموالهم, au ze mali zao, أو أولادهم, au wanao, بالخير, eka wombelea za kheri, owindji Mngu ye udjibu izo par rapport à hezi radjina. Nadjale mwanangu yonda examen, wana wangapvi wonda za examen, wala kwadjombelwa dua, wala ngombelwao dua. Ngunasuluhishe mwanangu ake na twabiya ndjema. Wangapvi walo na twabiya ndjema? Retso walo na ze twabiya mbi. Walo na ze twabiya mbi na riredjei ze nafsi zatru. Eri wambe wombelea dua ndjema, au wombelea dua mbi. Djo profiter rambe hadithi. Ngapvo mdru yadjiliya Abdullah ibn al-Mubaraka, yabaliye mwana hahe, hadjamba: Ya Abdullah, mwana hangu, ngudoni deya, nguniremo, ngufanyo twabiya mbi. Mwombele dua ndjema, hoka waka mdru wo yakakubali ze dua. Basi izo yamdjibu, hamba nganu uso suala dzima randzi bo mzeye. E mwana haho paro mwombela dua mbi? Hamba a, hamba rende ngende zaho. لقد أفسدته. Huso mwangamiza. Namna dje ndjo kamwombela dua ndjema, na wewe wamzaya uso mwombela dua mbi humfiniha. Ye dua hangu kena waswili. Subhanallah. Mdru nadjikome. E mwana haho mwombela dua mbi nga. Badala uka, eka harende nayi, mreki iyo kazirendwa mdahu kana baraka. Kazirendwa mdahu lepumura. Kazirendwa mdahu soma hindru. Kazirendwa mdahu ka hindru. Ngodjo djo ukeno siu, umrisize yahisi, noye dua ike dua ndjema, sha mdahu hangamiya. Mdahu sakara. Mdahu fa mdahu uma. Wanazidwa, ari zila si hamba nazidwa. Na zila zidwa zidziro. Mwana hare mwanu wade, de corona. Au ule wade ula hale wadore nga hale wandru wa mbahu uma tsi pvala udamba, tsudwa za mbapvi. Ngono. E mwana ndo lapitali tso tire, tswenda ye tire hata mwiso angamiya. Ila tsi de dua mwombela no, dua. Naam. Zo zidwa za pewu. Apvo nge, Mnyezi Mngu, ekaya riombela ndjema, Mngu ye uzikubali hakuyu, kaombelo wana hanyu, أولاد بالخير والبركات, na baraka, والنماء, أي زيادة. فإذا، إذن، ماذا نريد؟ Inga randzo rasuli ndahu. أريد أن، ngamwandzo nuhadharishe, أن أحذر كل من يلعن، yalaaniyo, شيء بغير حق، ngulaani ndrongo pvatsina haki. Oka, enga mdjo ima maana اللعنة. اللعنة, khaswatan wandru wadingo laani. Na inu hazi inu hana, na asha wendji. E maana ya laana, uwo mndru yambwa مطرود من رحمة الله. Uwo mndru yarwa hule neze rehema za Mnyezi Mungu, dja shetwani. We mlaanifu, nguho laani. Hata Mtrume, صلى الله عليه وسلم, hamba mndru wambesha laana, e laana ila ngezunguliyao, hata ikaye nda yundru ke laana ila kedja mstahiki, nge uredjeyi yo e laana ila. Mtrume ngu harazizo ka ritsido laana, ritsido pveha laana. Ritsido pveha laana. Izo ezindji zihandruwashe. Ngade mana uka ngapvo hadithi ya Mtrume صلى الله عليه وسلم, yambe ntsu naka uzuru, naoneza mbepvoni neza mroni, basi tsedo angala tsundu wandru mroni walo wendji wanawashe, za barindi, wona windji wa laana. Na ushashi wo shukuriya izo warendewao. Djo mkini amra ishinde na mndru. Kena ukiri keka mrene mbi amrenda ndjema. Shika wende wavurana. Yetsu stamba kudja paro nrenda ndjema. Abadan, abadan. E Mtrume ambe ndri, haizo na mkena windji wa tumu za suna, na utowa swadaka. Ze ndrongoo zo zihanu wanashe haswatan nde ze swadaka. Par rapport yaho wanaume, harumwa wandru kotowa swadaka hakuu yo nde kweli wandru washe. Na ritsende hule. Harumwa emikontsi ya kheri, yahusu ze madjilisi, yahusu ze swadaka ze kadha. Yo mashashi kauno mwana mabala vero enda pveya. Yo walillahi alhamdu wozifanya. Naam. Apvo nge ze laana zo ndziro. Zo ndziro. Uka mlaanifu wo shetwani. Ne djama ndaye, Mnyezi Mungu hamba, لعنة الله على الظالمين. Apvo heni dhwalimu handjiya harumwa ze laana izo. Bimaana harwa hule ne ze rehema za Mnyezi Mungu. Kana hokoha, والعياذ بالله. Mndru harwa hule ne ze rehema za Mnyezi Mungu. Apvo udungo uzi wa shetwani. We hambwa mlaanifu. Apvo yo tsi haki, mndru ambiye mwananya Islamu ka we mlaanifu. We ulaaniwa. We mal'un. No, al-mal'un. We Ibilisa. والعياذ بالله. Sha, mndru djo shindi hamba ze ndrongoo ufanyao, zi ndrongoo zo mal'uni. Zo, ndrongoo twabia zo mal'uni. Zi twabia zo kafiri, mathalan. Apvo kedja kabale kafiri, sha ngufanyo twabia za kafiri. Sha utsi mrenge décision. Baye djuwe kafiri wa kweli Mungu. Kutsu djuwe zilo rohoni ya, au izo afanyao. Eka hono zembi, madama ye, ngushahidi أن لا إله إلا الله وأن محمدا, ngufanyo twabia za kikafiri. Sha kedja kabwe kafiri. Ehe, ili ndo rekebisha nandro. Apvo ngari parao. Heni mndru yadje hantsi na upveha laana, yare Mnyezi Mungu, أن يتقي الله ويعلم أن الله أو أنه, hwenda ye mndru uwo ngudjo hima بين يدي الله تبارك وتعالى, ngeno siku ngudjo hima usoni mwa Mnyezi Mungu, yadjibu za habari ndini wapvesha fulani laana, na eka djastahiki yarwa ze, mongoni, yarwa hule mwa ze rehema za Mnyezi Mungu, wamnike swifa ya, yanikwe Ibilisa na Abu Jahali na Firauna na Hamana ne djama ndawo. إذن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى, aharaza, wa eka mtrume, إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم, haheya usiu, ishiya, لمن كان, mndru ikao, له دابة, hakana nyama, hakana بعير. Alladhi, haka hino semaji, wadungana ngwendao na mwishiye, wasibu ntsi wazino semaji, wapashiya ili rohe. Shile nyama ngashendo no hima. Ngale mndru yapasha mna mpunda mathalani. Hwireme ngwandzo wende ketsukiri hwenda. Hwandiswe ilani. Hwandiswe yi. Tsindzo murwa hayo ndo fa. Ngishiyo. Shile nyama, shila ngisho na roho. Shila ngisho na roho. Mtrume صلى الله عليه وسلم ذات يوم, ngedene maswahaba, waono ngamiya idja ta ikazale ye miyomo hosoni mwele shisho la Mtrume. Bimaana ika unongoneya Mtrume, عليه الصلاة والسلام. Ngamiya, jamal. Ye ngamiya yende zayo. Yo be shwayi yamba ko, yo ngapvo mndru yadjoelewa, kapvatsi mndru yadjoelewa. Mtrume hamba eni nampare mwinyi ngamiya ola yadje. Haparwa hadja, hamba undawe, ye ngamiya yaho yushtaka Mungu. Labeka. Ekushirwani. We mndru washtaka Mungu ne she nyama shaho. Zabari. Ari ngodo shiruma nayi, ngoshiriho midzo midziro, ela payingo ilisomba mintiti ketsukura. Ngoyangamizo. Kutsiba, kutsula mhawa ya djiliya. Ketsula ndro, ketsunwa madji ya stahiki. Ngotsu iruma nayi, idja yushtaka Mnyezi Mungu. لا إله إلا الله. Shinyama ngisho na roho watukufu. Inyama ngisho na roho. Basi Mtrume mongoni mwa usiku, hadungana ndene maswahaba wahe. Ngapvo ndizo yapashiya she nyama shahe ngwendao. Halafu she nyama ngashendo no hima no rema fre. Mtrume hatso ishaye mndru ola hambe ndri, apvo shendo no hima, يتوقف. فقال لها: شاء لعنك الله. Ho handza Mungu, Mungu ho laani, ngulaani ndri? Nde farasi yahe au nde ngamia yahe. Nguilaani. Ho handza Mungu, Mungu ho laani. Ye mndru nde hambiyo shile nyama. كلمة زجر للبعير, yani, lo siu yambao she nyama. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ushina mbulo pvo ntsi kesi otosha. من هذا اللاعن بعيره؟ Andopvi ye ulaani ye ngamia yahahe? قال أنا يا رسول الله. Ola mandami bo mtrume wa Mungu. فقال صلى الله عليه وسلم له. Mtrume amwambia uka انزل, sabontsi. Ngoshipashe odo shilani, sabontsi. Emndru ola asibontsi. انزل عنه, asibontsi. Hamba فلا تصاحبنا بملعون. سبحان الله. فلا تصاحبنا بملعون. Naam. Alors, karina udjuwa udungana na maluni. Karina udjuwa ukaba mbwedja na maluni. Ani mndru lola naye, ulo djumwa utsolaani. Karina udjuwa udungana na mndru wa manduwo. Ani udungana na mndru wo katso donda ye laani. Nous ne compagnons pas avec yina mndru ikao, personne, mwanadamu ikao nge djumwa utsolaani. Bese modifié de namna iyo. Mtrume haraza. Apvo nge mtrume ngwambo, hamsisi pvontsi hamba, ndo henda, ba karodjo dunga nao. لا تدعوا على أنفسكم, mtsidombelea ze nafsi zahanyu. Dua mbi, sha tsi ndjema, inu dua mbi nde yambwao. ولا تدعوا على أولادكم, o wana hanyu, mtsidombelea dua mbi. ولا تدعوا على أموالكم, ze mali zahanyu, mtsidozombelea dua mbi. Zabari, لا توافقوا من الله ساعة. Itsidjo wafiki wo ha Mnyezi Mngu lera, ilo maftuh, يسأل فيها, le, saa ikao kamndru aombo Mungu, pvahe Mungu ye udjibu, itsidjo wafiki we dua ila, harumwa lera ikao, ze mbingu zo buha, eka mndru aombo Mungu adjibu, mndru atsidjo zamba, eka mndru nguombo naombe ndjema. عطاء فيستجيب لكم. Hadjo djibu, Mungu hadjo djibu. Ritsende hule. Angalia wakati wombelao ndrongo, wedjo djombelea ndrongo, na pvala ngawe na ndrongo za muhimu anizo. Kantsonda etabu nloni yotsonda leo mndru anipva 20 euros heli. Itso hudja. Itsonda mndru ho pvayo. Au paro unde harumwa dua, au harumwa shuhuli uyundru. We hamba, ye masikini kapvo na kaumba pvala tsila mhatsi ombo. Ndrongo fulani kaungizo tsoni hangu, tsi djau. Ko kutsudjuwa elera ya ijaba ngiyo na ndo, ngiyo sanda ipvi. Yene mwana ka mndru nguombo, utsisaze kabisa hwale mandza. E ngombo ndo. Nde tajiri utsushindwa. Heni ma ziloho tswani haho. Heni mahutadjio yahaho. Nge kadiri wo unikezo andzao. Eka hwale mandza, utsidwa ba zinu ngizo ndziro. Ba zinu kweli mi mndru nastahiki. Zabari ndi ko iya ni ko wandru. E ya baola nde ya djo. Mnyezi Mngu ambe ndri, وعزتي وجلالي, emwishiye. Mnyezi Mngu yutabiha. Eka ye mtwana hahe, eka karitsumwomba. Yamba undanyi, enga mfikiro ka ze magaza zangu zumu. Enga mfikiro ka tsisa sho mnikani. Ando pvedjo yastahiki ya mnikeni katsi ndami. Harumwa hadithi al-Qudusi, hamba eka mtsanganyiha, لو أن أولكم وآخركم, randzi nde wa mwando Adam, hata wa mwiso djo kauzalwa, على صعيد واحد, yo hadithi al-Qudusi. Harumwa djangwa banda dzima, heni mndru haomba ye matamani yahahe, basi mi Mnyezi Mngu tsidjo mnika heni yandzao hata yatoshiye. Basi kapvadja djoro hamba hindru harumwa zezi zahangu, haka uronesa mfano, sha pvo hata iyo, ili ridjo udiriki, katsi ndo tsoka hama sindanu yasiswa baharini yadjusiwa, sindanu yosonyewa. Sindanu yosoneya, watra madjini baharini wadjusa. Idjo lawa nendri? Hata doza kelidje djo lawa. Mngu akandzo nisoka kapvadje djo lawa mba hindru. Utsireye ho mmeya. Tomuso mtrume ambe ndri, inga pvo ndrongo yo meya kuraha ne mbepvo. Basi mtrume ambe ndri, eka ngammeya we mbepvo, na mdo meya ye Firdausil A'la, nde mbepvo ya daraja dju. O mtrume, na djo djo ambe na mwombeya ya ntsini, awe ya buhari, be ya dju, ya daraja dju yahe mitrume. No hamba na mwombe iyo. Mndru kado hamba, ntsiparesha mndru akahomba dua. Ai, kantsondja e mbepvo be shwa nde nyumba katsa ya mbepvoni. Hoko dja nyumba katsa. Sha kandzo nesoka nde, hani nde daraja ya mwiso. Ya mhombwe ndri. La mhombe. Ingo djoka dja e daraja ya mwiso. Ngudjoka mroni randzi. Naam, naam, oui. Ngudjoka mroni randzi. Uka ze mbepvo ngizo na daraja. Sha utsi lutsoka ngudjoka mroni randzi. Sha mkini hapvandza djindji. Uka pvanu, ye mndru ambilwa uka kana mdja mbepvoni, nde wala wa haramu ngwe makafiri. Sha mwisilamu ambo la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Yakubali, pvo ngudjo ndjia mbepvoni. Sha ibaki, e ngudjo sanda yi. Mndru amba la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Yatsofunge tumu. Ngudjo kaparo ndjandi. Mndru nadjuzise. Yalona zo miliki atowe zaka tsutowa. Na ngari profiter esheleze yapvo. Ngari pviro ramba rikubali, ze nguzo zaho silamu zo ntsanu. Ngozidjo hamuo. Na apvo ngapvo umilikiyo wa utso uzifanya. Uladhimu utowe zaka kutsutowa. Ye mali yaho ngedjo kobarikiwa dje. Kini ya utume hata kutsudjwa yende ndapvi. Okaya, kudjahima watowa ze haki ya Mungu, hosoni mwa watabihao. Na pvo yo mbe ntiti. Zapvirwa nani mwaha ni mali, ikao ipvirwa nani mwaha. Reka mali ya mapesa, reka mali ya ndezi nyama, he qualité, reka mali ya hayawani ze mbuzi ne ze mbe. Au nde dhahabu uzao, au ndiyo utsohuza wayeha. Oke dhahabu wayeha, ilo banki, ila yotola zaka, ke hondro nani mwaha. Na, tsi ndiyo yotiyao, yotiyao yo ça va. She yo wayeha, eka ipvirwa nani mwaha nge ladhimu totali, e mbendru ya ladhimu utowe. Usilamu ndo wahamba. Kazitsu ufanyishiha. Ezo Mngu ngudjo kabariki andrutsha. Be sho wanu ngwarengo e mali ila ngwerumia, werenga mali werumia mathalan. Lazima ridhishe Mnyezi Mungu, pvahe yadjo djo ridhisha. Wala kudjala tesho watowa ha Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Idhan, apvo nge mtrume ngurisomo. Wakati wo hamba ye mndru ola kase pvo ntsi harumwa she nyama, hamba karina udjo dunga nasi nawe. Apvo nge mtrume nguharazo, ngurambiyo he kiswa yinu, ukaya narihadhari hodo mbeleana dua mbi. إذن، في هذه القصة، هذا الحديث دليل على النهي عن لعن الدواب، ani iharasiwa ho mndru laani she nyama. Apvo kade she nyama ko yadjwamba mwanadamu. كما أن فيها, dje namna ikao harumwa iyo, دلالة على أن دعاء الغضبان, ani dua ya mndru ya ulono siwu, قد يجاب, yodjo udjibulwa. إذا صادف ساعة إجابة. Ndo pvanu kandza nredjeyi. Dua ya mndru yaho siwu be shwa nde mwana, au nde nafsi moya awo, au nde she nyama, au nde she pashiyo. Wakati yodjo ukubali wedjibulwa, eka iparisa ye lera, ikao, ye saa ya ijaba ngiyo, yodjo ukubaliwa yo keredjeyi. Attention. Kinyume yahe ze ndjema. Ze ndjema, yo tsi sharti saa ijaba. Wakati Mngu andzo adjibu yo udjibu. She isaa ya ijaba, yo ndamlo kaya mndru karantsi omba dua. Hoko wakati yo weomba, yo keredjezwa dingoni. Ra ndjema, ra mbi, yo nde mana ambilwa kaya, be shwa unu siwu kutsu yamba ho pvendza. Kutsidjwa andza zundre mwana. Huzamba he siwu, sha zihundre mwana, au zihundru le gari, au zihundru, ngodjo tabiha. She wakati wazamba, yo ndriho ke lera ila, ye saa ya ijaba, ze mbingu zibulwa, yo keredjeyi dingoni, yo nde mana mtrume hamba mtsizifanye. قد يجاب إذا صادف ساعة إجابة. Ehe, إذا لقي, eka zihundrana ne lera iyo. فإذن، احذر من الدعاء. Djipvukane na dua mbi. عليهم مهما غضبت، مهما غضبت. He namna ulono siu, sha narisane ridodji maîtriser mbapvi. Usiu indru sha pevu, yo nde kweli. Oka laka la mro. أحيانا واحد يدعو على سيارته. Wakati mdru djo nda hata umbela le gari dje namna nahamba. Imagine, ukandzo nde hazini. Le gari hulilaza hulundru, lika djema. Badala uka udjo roha na kabula ka udjo aka ngilo bi, utsenda retard, sha ngawe makini uka le gari ngilo djema. Heni shombo shahaho, udje wende hazini. Ondo angala ho nde undru shifuha le pine, au ndo zo pashi ya kaltsu kirupatsa. Awe mwana ho renge yalo, pvatsino pvendza, pvatsino kaho laha. Undja hupvwahidwa. Yundre helera ila ika ijaba. Kadjolaha, mathalan. Au wewe, eli ndo hangamia. Ondo patsiza pvala usiku wasaya lilangama nawe. Ehe, eu. Koye dua idjibulwa. Idhan, ondo andzo pashe le gari, ما اشتغلت, kaltsu kiruhenda. يدعو عليها, alombela dua mbi. عليه. أو دابته, au she nyama shahe. Apvo nge Mtrume ngwambo, namtsizifanye, لا توافقه ساعة إجابة, ili itsidjo udja iwafikiwa ni Mnyezi Mungu, e lera ya ijaba Mnyezi Mungu adjibu. إجابة فيستجيب لكم, Mnyezi Mungu adjo mdjibuni. Iyo hadithi رواه مسلم. Idhan, dje namna rahamba, ذهب رجل إلى عبد الله ابن المبارك. Apvende mndru oha Abdullah ibn Mubaraka, يشكو إليه عقوق ولده. Hende hamshtakia opeu wakane mwana. Upeu, e mwana kaudeya mbaba mdzadze kadjaka watwei. Naam. Hamba يا ابن المبارك. يا ابن المبارك. Naam. أنا ولدي عاق. Ngamina mwana wa peu, unideyo, unifezei utsunutei. ولا يعاملني تعاملا حسنا. Katsu uyenshi nami mwenshi mwema, wa mdzadze na mwana, wa mbaba na mwana, ola mwana mume, nde yahenda yakashtaki ola mbaba. فسأله ابن المبارك سؤالا مختصرا. Hamuza suala djangu, randzi, raye djaombe dua. قال: هل دعوت عليه؟ Ahumombela dua mbi? Paro kanosi uhumombele mwana dua mbi? قال: نعم، نعم. Djoni hezo siwata tsimombela dua mbi. قال ابن المبارك hambe ndri: اذهب, enda zaho. Zabari, فقد أفسدته. Ba wewe husomwangamize mwana. Ye dua yahaho isebaza. Tsina homba dua, nishinde nitowe. Hoka wende wa mwando we wa mzaya, ze dua zaho kauzo kubalwa haraka. Husa humwangamiza, enda zaho. Demuka, attention. Na mwanadamu wakati yedjo djombela dua, hafikiri ka zila ndjema na zila mbi. Sha she rumbi sha Mnyezi Mngu tsena, eka tsorenga. Eka redjea harumwa Suratul Isra'i, Mnyezi Mngu hamba, ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Mwanadamu no pesi, uhandza adjibulwa. Na pvala zila yaomba, zila kazitsina kheri naye, bali zila ngizo na shari naye, zila mbovu ndrongo ndziro. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Verset 11, 11, harumwa Suratul Isra. ويدعو الإنسان بالشر على نفسه, yedjo djombela shari nafsi moyahe, وأهله, ne ahli yahe. إذا ضجر دعاءه، أي قلق من الحزن. Ekaya ngeno siu na huzuni na kadha, كدعائه له بالخير. Djena mnekao ye udjombelo dua zindji za kheri. Ye udjundjwa haka mado akata djombelo kheri, na pvala ngutsombela mbi he mwana no wampasa. وكان الإنسان ani jinsul insani, e kibumbwa la kibinadamu, ajula bidduai ala nafsi. Yena mbwiri, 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 mbwiri. He, wa adami nadhri fi iqabatihi. Pvatsina ufikiri uka e dua inu mkini hayidjibulwa idjeke, ike ndjema. Wa hadha min jahli l-insan, mongoni mwa ujinga wa mwanadamu, wa ajlatahu, na ule upesi wa mbwirimbwiri wa handza, haithu yad'u ala nafsihi, omwiso hadjombela inafsi moyahe, wa auladihi, no wana hahe, wa malihi, ne ze mali zahe, bisharri, hazombela dua mbi, inda al-ghadab, wakati yahe yo siu, wa yubadiru bidhalika ad-duau, kama yubadiru bidduai fil khairi, na ufanya mbwiri na ulekeza, na ufanya mbwiri na uvirilie dua ila, hama de namna avirilao dua ndjema. Zo kweli, ngapvo wandru ko ngombao dua mbi, wo ndo pvelelea. Mwenyezi Mungu, nadjaanlie, he asubuhi ya leo, kadha wa kadha, pvo msiri, pvo na fulani, Mwenyezi Mungu namsise djau, yamweze djau, yamfe djau, yamfe, yapvelele hama ndo lakati yatowe Fatiha, yandisa ila hadrati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, yakedji motso pvelele hata, ngapvo wandru namna iyo. Na pvala ngudjo kela dua mbi. La dua mbi. Ehe. Sha she rumbisha Mwenyezi Mungu, ye katsodjibu heni zaombwa. Ehe, wala yustajabu lahu bisharri. Ehe, yo nde mana ngaredjeyi iyo aya, Mwenyezi Mungu ambo, walau yuajjilu Allahu linnasi. Eka Mwenyezi Mungu ndo andza afanye mbwiri, idjo mo wanadamu izo wamombao, harumwa eza shari, linnasi sharra isti'jalahum bil khairi, laqudiya ilayhi ajaluhum. Eka Mungu ndo andza afanye mbwiri, yadjibu wanadamu ze dua mbi wadjombeleyao, hama de namna adjibuo ze ndjema izo ridjombeleyao, apvo kapvadjadjo kaya shamba habari, sontsi ridjo kari rohorwa. Sha she rumbisha Mwenyezi Mungu shindji. Sha e hadithi ngambao kaya, eka ye dua mbi waomba, ihundro wakati kao ze mbingu zundriha, zibuha. Lera yodjibulwa, yo keredjeyi dingoni, yo nde mana Mtrume, alayhi afdalu salatu wassalam, yambe ndrini, uka rifanye hadhar, hadhar, yomba dua mbi, wakati kao, yo ndo omba dua mbi, ba mndru katsudjua o wakati o wingu udjo bulwa uke maftuhu, ye dua yaho ile ikubaliwa, baada apvo kena uredjeyi dingoni, ho kese ikubaliwa, eza dunga apvo madjitso, sha zisa zipviri, eza, wangazidja wambe eza tiha, kazirondoleha. Idhan, watukufu, iyo nde maudhu yaturakaniyo usiku wa leo, ba tsiono hakuyu, wanadamu, khasatan, e bumba ilo rihanilo. E bumba ilo rihanilo. Apvo ngeri kaya, ho mndru djombele dua mbi, yombele ahali ye fami ze mali, nana ze ho mndru ufanya ndrongo za laana. Khasatan ngandjo redjeyi pvanu. Pvatsi ono laana, tsingo na wandru, watsingo fanya zifunda, ra mafundira wala, rilaani ye motro ola, nde mwana ola hafa, amru ndo laani mndru ya hafa. Mwanadamu Isilamu. Sha kwatsu laani, izo ye mwana ola yarendwa. Profite neshele yao. Ndo fanu, mwana ola msalimani ye Tsanda, Mungu namrehemu. Yaani, ngotso parisa, wala ndo wandru wahe serise wafanya, eni pvahanu hata zindja mafundi, ba tsi ziwono sha tsi nivumbue fundi fulani. Rilaani, she trendwa shahe motro ola. Awe motro ola, na rabeli she trendwa. Asha, oho amba nde motro, zo shila mpaka. Sha, opvanda, watsofanya uadilifu, ewa laani, owarenda, adi mafundi wapvuha, Mwenyezi Mungu nawasamihi. Ze twabia zarendwa mwana ola, hata yatrilwa shono ndarumwe wazi, yararulwa. Ze twabia yarendwa, zapvenuha. Kapvatsi mndru ya, kwadja subuti wamba rilaani majeshi wafanya ze ndrongo zila. Rilaani wandru wafanya. Sha ngwalaaniyo ye mwana yatsurwa hitswa mana, e yadhumaniwa uyadhumana muwe kadjafa. Hata ika pvo ndo andza pvake hukuma ya kiislamu, ika ri ndo andza ritiye wizani, basi kadjadjo hufa. Kadjadjo hufa. Ika ndo ndo ka, ewe kandzo mweza habari, ika kadja kana haki, oka, ndo kadjo djirenga hukuma. Apvo, ye hwangaliwa, e Asumani Azali holwa ndapvi, ndele dzitso, ndesha hitswa. Wo upvima, pvaka wandru spécial, wadjuwao ze jaraha, wapvimi, ola mndru ola waye, hafanywa hama nde namna yafanya wola. Yo ndo no Silamu wahamba, Mnyezi Mungu ambo, وكتبنا عليهم فيها. Mnyezi Mungu ambo, risa rimwandzishiyani bo wanadamu. Rimwandzishiyani rihukumu, rehantsi. Indri, e dusturu ya ladhimu imwendeseni. Enda yi, أن النفس بالنفس. Wa Mungu. E yatowa roho na tolwa roho. Zo Komori ukwatsi zirumia, sha watsoka profita rume motro ola. Sho wa wandru wahafa ngo yapvo. Hata ze famiyi zahawo, mbaba wamo wamba hama ngamba ngamiradhi ya uloya. Mbe atso subuti yarenga shonde ya urunge mdrumshe ya muwa ya hafa. Ngamiradhi ya ulwaya. Sha Asumani amba natsu ulwaya. Hawala wandru wontsi piya wadja walo yapvo. Warende hapvaha, ndo watarumwe prison ze marché. Basi Mungu ambo, وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. E yatowa nafusi na tolwa nafusi. والعين بالعين. E yatowa dzitso na tolwa nkangaya dzitso. والأذن بالأذن، والأنف بالأنف. Mbuwa ha mbuwa. والأنف. Wa Mungu, والأنف بالأنف. والأنف بالأنف. والأذن بالأذن. E yapvashishiyo na pvulwa kikiyo. والسن بالسن. E yapva dzinyo na pvulwa dzinyo. والجروح قصاص. E yatra jaraha na rengwa kiswa atrilwa jaraha. Wo ndo Usilamu, endi zo mwafanya. Hata pvanu, rambilwa ka hado pvulwe manyo. Wakana marto wado pvulwe manyo. لا حول ولا قوة إلا بالله. O wandru wawo bo mafundi mwalaani. O wandru wawo bo serise mwalaani. Sha ze laana za hanyu, zo kazina henda pvahanu. Ye tabu ye kazi mkaushiyani. Oka nde la hadithi nahamba, ka mndru yapvesha mndru laana yatsustahiki, ye laana ngezunguliya wate iwaswili, wola ye ipveha. Attention. Kamkarafi, mwalaani wafanyao zitrendwa za pewu. Na mlaani wafanyao zitrendwa za pewu, ye mafujari. Donc, ontsoka hendjeza apvo randjara, reshila apvo she darsa isa watukufu, ye darsa yatru ya leo, ikauziya, ho mndru dodjo mbela dua mbi, ne ahali, ne ze mali zahahe zontsi piya za barindi, hwenda itsidjo undriha ye dua yahaho, o wingu buha, yundra uka saa yo djibulwa ze dua, udjibulwa, baada apvo, udje uke à la merde. Aha, wewe waombe dua iyo, iyo rika uhadharishana, heni mdzima ndasi, eka heshelea uka, wakati mndru djo kanosi uhaduwaza, sha ka mndru heshelea, mndru ngudjo djuwa ya si sensation, yele ukaya, zintsi ndrongoo za ladhimu, mndru azifanye, na Mwenyezi Mungu ngudjo rinika kheri na baraka, yadjaanlie ze darsa zinu zirifayi في الدنيا والآخرة، إنه ولي ذلك والقادر. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا وشكرا جزيلا.